Nenda mingi. Nkoro kuirere oyo mikubu ambo na isi container ine amirere mu chiyo myaka mingi koro na ibore oyo mama oyo ni murugione oyo mukendu ya no munene bono natwarire omuchando bwone ga nando muchando gochagete mwaka 2022 umuchando ogorenda lakini ekano nachiri na gitari Krista Maria nikabere na akiru pake CT scan tilikoroki urwire gusemboro moise kuonchoka iga murigereri ama omarero gorari egine ngiti yare kurigi gwororo chinyiti toitire chinyiti paka toikiri sitabona nare gusaba iga kamurancho nye mwanya bantu otakonya onye ni dini ya gumbwate onte bingwa akane egere nyoro morene onare gwi Aya, chaka enyite ntanga omwana ono moke igagocha nyumba okonyore ngiti egosaba chirumu yane akanyita akaira agatindeka nande chinsa chinkeri tukeri eri arengerie sabato nanda agacha ririagosoa nyumba nanda akanyore ngiti ende sitting room ekonya kugenda genda iga nera akayita akaira agatindeka chusi go murugio ne gacha akanyora ngiti ekarukuru kera maigore kagunsi akarigio mumuro no monene kirindo akanyita nanda akonyore ngiti ende ritukeri eri nanda akarangeria omwana akayita nenche nkarua sebenyete bosongo ngacha obotuko obu dirimbekeire omuriro ngocha gwota saa 2:30 nkorore eng'iti egwete omorango igoro nkayeta eng'iti ya omoerio nere ya omoroche abana baamate bachete na omwana one bagacha konyita mpaka bakaomora konyeri mpaka bakacha konyora amaomo ime. Nchasa marieta na nkoro kusenyera no mogako no ringe koresa mangana ayi wabiro no kumina sengenchi amangana ayi chingiti itwanyabire chingiti sta chiatoire obwo base omochio omogima korwa abana mpaka twensi bono nabo tobwate obwoba obonge mpaka ntori korara ase enyumba eywo bono twarenge gosaba ng'aki onye tobwate edeni ya omonto toye twagoseire tiga twabere aicha tataito mwakana erinde naintwe tonyora omorembe tosoa ase enyomba eywo tobe komenya botambe buna tomenyete abo narenge goikeria. aya men Muna bono iga timenyeti ase enyomba eywo igo nang'anya korwa nkorara ase enyomba ya omwana ase eng'encho ya obwoba nari gosaba rende nainche nyobe omorembe korwa ase omombwate edeni yaye. Nikubera omwaka bwenke iga retete nse mwaka 68 otinyukane nana korora mang'ana buna aya gese omwana oyo bono okoneirwe ebinto ebi iga gose onde okababekerete iga are omwana ono ogatama bono ebinto ebi biabuchiro kere ngaki ng'a ching'iti ochigocha mpaka ase bakorara naende bono nainche ngosaba gaki onde nkagoserete tiga totebi tomwakana atoe omorembe ase enka eye yane na enkong'u ase eng'encho ya emenyamo eywo yabaire mpaka ching'iti 51 chigotoka ase eroom ya okorara gaki nasabire rende amabera ase ngoserete nonye inche antebi mwakane atotigane. Asa marieta ngokumagireti ogembu oyo iga ase obokong'u bore ching'iti chigona gotoka omwana ominto bono nabo tokumetie eng'iti yaito twa ya omoiso inche nanyekerana nkanyora ekorigigwa yarenga amaomo ime bagatagura enyomba mpaka egasoa inse bagacha konyonyora gochia amaomo ime bono nabo tori na ogokumia ng'a ng'iti eke kere bono enka eye ching'iti echi chiaitiruboire iga mpaka chiaikire 1:00 oko na ogokumia na rero otomaete ng'a abanto bonsi pi mbang'anyete bakagenda ekanisa monto taiyo ore isiko ya ekanisa onye na oborogi etogoteba omonto tiga atige oborogi ang'anye agende ekanisa kero omonto ochire ekanisa amatuko aya borogi mboiyo bono iga naende bono iga onye mwanya banto otogosaba ng'a atige ebinto binga buna ebi arue omorembe omonto arare nyomba mwaye chitoro chiaye tabaise kwangaika bono oko na okwangaika
onye mwanya bantu atigere iga abantu bando omurembe nabongo Impi omweri nchomo nyene na itete yo yaringe igora. Koni yo mweri pia tugite yo yatugita sama omaye bagatagura bagacha konyora sire bakanyita. Na tikerorekana gakinya sae agetie gekogere bine birecha bikari gocha omochi oyo nyiri myaka yonsi kente ketutwanya gokerora na tikianya kororekana paka ekeneke genigiachire paka abantu banyakenyoro bagekumeti tugusaba gakigete ntokerora na tukegikeri Inche Samarieta nkuru kudekira Nyaboke mwaka na nkuru komanga ndo mugambi ase clan elder ase nkeje iga nabo tuli no gokumia igekogera ntuntu anyakorora binte bigesa twanyuomete gochaga iga bone gento tora asaba ase nkeje iga na masaba manene anyare ko bagakoremia abana abo baito Nyasaye kio koboko kwaye aikaransa ase nkeje iga aremia abana aba baito babemba gotwara obwoba mona ase ngencho yebinte biga bona amasabo torabe tokobabucheri yabia bere bikoreta obwoba ase enka yabo nabo bakumete na barabwo lakini rende saitani na baroro nanda agenderete gotara tiga tosabe Nyasaye abakonye abao baremo boisaine nabo ndaikero ntogakarororo ekogera ntobwati ntobomanyi nande ntomanyeti igo togosaba ng'a gaki ebinto ebio turi na chingaki anchera abana abana barabo batwara ogosiboreka igwa igo twachang'orang'ora goikasi kayaba matabaiga aya nara makumia oichano konene kwagendereire ase nkeiga marwaire niga basongererete oikobwa babwachire bono nigo basabire omongu nyare kogitera omochi oyo iga nyondi bwensi kero kendo gokora amang'ana yayubwa bunu ase nobokabara nyare gosikera rimo rioka nigo basabire ng'aya yondi bwensi gokora amang'ana aya totigane tonyare gocha bumba na koria gokoria emioro erinde nainto tonyare komenya nomorembe buna abantu bandi bakomeya abo nigo baragire ekiara ng'ana eri na goteba abantu bonsi tigo bagende chikanisa erinde amang'ana ekabira yaetiru na echingaki erinde banyare komenya nomorembe ekramba uti kiaru ase obotuki bwaye kiarigereirie omoche Nyasaye yakire amagora yabere.